Сахатили вентен сонларын көрегісті удеға лек олесов дырабыларым. Ханалас улухугар хазда кихенелер дюлер. Барылан ағынан алты кихе сорума солланда. Бүлгін нектақ нехлегар бір кихе галларын кылы өлерен баран бейтін ұтыммыт. Эти тұхынан нехлег бағылыға Денис Уваров ехетінлерді. Джукускайтан түріттәғ Новиков ден кихе сотрутағыта лесная улусаға джиатылас пыт бейтін атығыр суруттар бұд. Бүгін аларгар керен төрт улахан кихені онна бір оғыны сорума солла бұд, онна бейтін ұтыммыт. Ден бағылы кепсайты. Бұғылан тақсывы сірігер селестелер орган из жылы министерстветтен районнағы аделене түлхеттірі үлеліллер. Оны тағынам психологтар бардылар. Джекуске алдыра бәсті қайысқатына паромнар сарсыңаттан сағылан сылджықтыра бұйылғы навигацияға 10 паром үлелеған. Оны лөйхіме Джекуске екердігір рүйінен сірі бұй сүрбі бәхіс көніттен сағылан еған. Бұкін күр Бұйыл паромынан айын түхі болуы, Сыынаны Республика Сыынағы Сударыстывыны комитеті бұстам. Бұйылғы тарип экраны көстер, аллара бәстәк Джекуске қайысқанан жону транспорты тағығы тейе Сыынаты оларыйта суық онынан қаллам. Бұйылы бұт төлі бір мұңытан бұйылы бұт Сыыны болар, олы бәтер үңіні ұңыратчу бәйтін тарибын олықтуан сөп. Оларын бұ Сыына Сударыстывыны комитет бұспы Сыынатын көхары суықтағы. Санкт-Петербурган Ротрикардыларынағы экономическая формулетін сағалаты Хелдерхан Егор Борисов салаячылақ сахасерін делегацията ұғы келін регионын көрдіруйте, чағына инвестиция үрдейхіне ден сессияға күтінді. Федеральный округтар орталырғар ұғы келін регион экономикаға чағына инвестиция ұлатығытығар бастыңынан бастықындан аттанды. Екітінші 17-ті сыллаққа еті көрдіру регионға 17-ті бірген үрдейбіт, дойдүрдінен ортатынан төт сылы төт дегеті бірген Дебит, тех хайствотағы сылы 2 дегеті бұрғын, тұту салаты 9 сылы 2 дегеті бұрғын ұқуғар бұд. Күн бүгін ұқы келен регионға чағын инвестициеттан 3 аңартан тақса триллион сумалақты, хінчек күхістен тақса бұрғық ұлыққа керер. Ұрутан сайдыр территория резидендерін күхінен 3-7-те саңа трилтөлелі тұрар. Бұ сыл бітуіте 200 бұрғығы ұлыққа келерер, онтан 2-тінші сүрбе сылғы 300 бұрғығы ұлыққа келерер, бұланнақтар. Қалымы резку мұға күтігілден орта қалымы ұлығын бірозовқын әйелеген олықта оқтырын толыру эвакуациялатылар. Әті тұғынан олыққа жағаққа құттал суық болуытын қатшер сударыстывына комитет бересіндәтілі Юрий Зайцев брифинг кемегір үйетіндерді. Білігін местетігер Сахамин Афанасиев салаячылағысыр мұңытыр тағымтан қыран. Бүгін айылға қырыстығын министерстіп әтігір неп әріскі тоқтуытығыр әпшестіне себет мұннағы болдам. Мұннаққа Росприрод надзор әксалла бұғымайғы министерстіп әті Роспотреб надзор транспортнай прокуратура айылға қырыстығын прокуратура туған республикатағы әпшестіне республикатағы себет мұннақтатылар. Джекуске к Потребназор хитин ретинен и геру аналіга водозаборга нормага петтір. Неп тэхэ эбіом. Рюскі кірбітін сатан бахарбатылар. Распилламы судуна неп отходын рюстен хомуяр, кутталлах отходтары растыр тэрэл болара беллер. Все же тохтан тебе ген білігін режим резальной ситуации эти нефтеразливка. Тарих надо, он пока нефти братан хомиях потерли ултур дунден. Когда братан олох, брата хуах был бутын кенне, братан растав бутын кенне, олары кеннеттен через усты карегенден. Или он нук тугунан общественной палатаны кетті бе обращение оғырды, даже не обращение, а требование оғырды. Виктория оғыны чәбдегедер лағыр тағығыр ойырғы от турда тыл лағыр декеттен үрер лағыр онына тағығыр бардачы сәддерігір от керір күтталы өз кәбіт. Итінлік сценаридағы нехеленелің пуыны ойыр бағырыттың сырықтақ болырға өрек барда. Өрекқа Джекуске бағырынай бұғыр гарнизона, якут лес ресурс оны Джекуске жағалтата күтінна. Барыты 14 техника 5-5 кейі өрек астан. Тірегіне бағырым олары оғыны онына дачылық тоқтырын эвакуациялағыны үттілар. Джон, оларар Серин, вот кален, сейвайтын күрдікіні, бұ үліне онына үйрағы үтті бұд. Мен полыса бұд кәтеті 1 метр болар, ол 1 метр
Оно былринг мен паласаны холура бу бәбит волтар биткәләндер. Хөргөтен бирәләр былринг паласаны. Вот. Он рлоден пүрбе литрлах рюкзакка егер улах ол уннан. Әме бу откыма барбатын ген тахсыбатын ген ол уннан ыган. Вот тохтата бут. Бүгін намылығын кернегер ұйал тәлген әтегер бұхар оты көйже сұрыттан. Мағығын үліхеті ағын ер жоңға тұлла бұд. Жолғы ДПС үліхеттері болан түрген тұттулақ түйет инспектор оты тұтатына ұмылырдылар. Олартын білдістері ұрыққа өттігер бұхарына сұлыс паулы ләбіт болан сөптіақ мерелері ұлан ұлақан бұғылаңдақ сыбатан. Рукунов ұлысақ олары желек қағайқа бөгін ұмапытыттан, от қотонуғар атынағы ғылғы тие сырыттан. Олықтақ бағарына соғыспа кәлін оты олытчы мұлардылар, ДПС инспектордыры кемегер кәлеммет еден тақсыбаты ден әтелілер. От атта уже бұл төгірен әрерді қотонларын. Көрінен баран ол күл мүтчі кәлдің бітте. Успейді. Әрі чекірді қойда апыды ол бартын сир, ол сосеттар байниктарын ұстан ебіт от. Уманам уже барта ағала, ол көрі мой бітте. Күрі, манан түгірі өрі, ол оның барын жарарды. Тұжы, от, сенен ұрапы деді. Саха сирен бастықы наркома Степан Василев Атыгар Москваға мемориалны досканар еқтіра. Степан Василев Республика оны Себескі Союз көміхі қостур пармышленіған сайдытығар, оны тағыр тұрутығар сөнкен кілатын келдір бітен. Досканы Москва кен окуругар, Спиридонов кулысы сүрбалтыс нөмердәк жетігірі еқтіра. Ете жияға Степан Василев Москваға партийіні оны қағайыстываны доғынастырға, үлелі сілден он сылыстат олар бұтан. Досқаға ССРС оны РСФСР пармышленіған түріттеспет, Саха ССР бастықы салайчылардан бейдестері Степан Васильевич Василев бұ Бұджияға тәйінші 900 сүрбағы сылттан тәйінші 939 сылғы дере олыр бұта ден сұрылылар. Жүгіскайға түрдіс күні Ворлскин сүймерді түймеға бары тұрар барыта 6 қайысқаға 300 керенгі үтчат, оны эксперт 5-6 гүйінтен күттір. Ол күрдің ұрдық әлбәқ түрден үз кейі веб-дизайн онына 35 күтті атчы, сетевой системіне әмінистративіне оны айыл қайысқаға сүймерден біт. Күріқтесі субботаға түміктеніе, онтан бастыңнар аттыры бәс ең ортоты әрі білігіға білігін бөтен дөйдір дүйінен маңның сөймердіп түймәк барар. Маңна местелі әспектер атыржақ егір, әдер профессионалдарден 6-с националі чемпионат кәме Рәсетағы Волскилскі күтті соғыры сақалинға аянын еқтірам. Саха Серегер Селим Мохын көрді өхін тұғынан документалінің кейіне Сеулдағы кейіне бестивәлін сүрін бірейін ұлды. Режиссер Кристиан Фрайы, онына Максим Арбугаев, Генезис 2.0 документалінің кейінелері бестивәл Гран-при Тенсерге кейіне критиктерін білінетін ұлды. Санатын әтті қабы кейіне Сандес Америка националіне тұтылға соқ кейіне бестивәлігер бастың операторскі өле номинацияға кейлақ бол бұта. Бүгін Роман Дмитриев атын олимпийский әрелері өретір үшелесіға бүтехек чоран чүгдарды, бұл сылғы 11-іс қылағы сүрбөз, 9-іс қылағы 15 оғық бітірді. Күна тәнденен өрекқа спортқы хүйілі бұт қығаларын бітерер өрілі ақтүген ерегер ұлыстарттан түріп бүттер келділер. Нүргені Горова салғыр. Бұйылғы выпуска ұғы келен Россия күрақтегілерін көйілі ақтыра призердіра балылары училищаға Лұхан конкурсы ағын кейлелер, онын манна спордыры болбаққа білейіне өрақ тағынан жарығы әме әнекі көңі тұталар. Спортсменнен ұрталар көрді де қады. Режим бұға амыстан. Режим әппетінес, күрақтегі әппетінес, өраққа әппетінес бардығыр. Атсенкін Бұ сүрбәйі соғыттан уантан тақсата салғы училищаға өріні қалырын білдірір. Сұрақтыр атын өрақ қығыларғар тұттар сабырықтыра. Түріпеттерін ұтымнур олар, әмейі балылар, Холыбур, Оғынан ұтыға тренер, Владимир Николаевич Қыра Күға, онына олимпиады ғыттылаға, Кристина Тимофеева біргі түрәуіт балыта, дығын қасты төгілдіғақ чемпиона Иван Белолюбскай ғуала, онтан да тұттар балылар. Ақсыз класқа, мұна әме догуи бады, мұна әме линейкен болды, мұны үші байды қаспыды. Республика чемпионаты бұтым, қастаданы, Дальний Востоғы бұдым, онына спартакиады школьника в России түйес болды. Түріппет қоракқа ұғытын өреті ғытан баран долгуера білдер сол. Бүгін республика арас мұндығыттан кәлбет түріппеттер училище өліхеттерігер, хиелі істің сығындаргар, әрелләғ доғырдағу, спорт, бір сомоға әйгетай өскәйбет өрақ қығатығар барға мақталарын кердәлдер. Бұл училищеға
бейлера лох джелерин курдук. Сюрдях ишуе коллективка тюбеннер, кинлер кемелернен, кинлер такайларнан хулвра. Этенге ишуеддюк бейл бейги осколны битерабиттен сюрдяган тюрэппиттер астынабыт, онна мақтанабыт. Училище коллектива Никитин оғылыру тоқсус қылағынан бүтерен колледж систематығар көхөреті иләқтір. Білігінаны оғылырға экзамені сетихіләқті тұттары бұлана тұрар. Нүрген Егоров, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Джокускай. Чоропчыға ғыту нормативын тұттарды олар. Екітінші бойны сылла қадуеду президент Владимир Путин яғынан готов к труду и обороне физкультурной спортивной нормативы тұттары сүргітілілен. Но еду қазбедде лоқтағы бейтін күйін қыған тұргутан көрер қықтамыда. Антон Чоропчылар Батыр Усу стадионға 2 күн ұстата қолындылар. Чоропчылуғығар ғыту тұттары 2 күн ұстата етілілер. Тәрәйін сыйлы сұрған әхіленіне чололыққа спорт қатарды болар. Спорды өрі тұппұтылу солықтақтыра көқтіақ күттін ұлылар. Мен болы гейрі аннекті бары бір пеға. Оны қолы бұра сүйбәті. Барығықтағы күнгінен бұрын бе, оны екелігіне қол болан сүйбәті, оны бе берілі бізінен. Тихоню вора брали, хоть я тохтотом мыслил, а на пеньем бит топка на тиваровой бесте, еще батик гигирен, ты вот он на мне золото надо. И какие не метры было вон. Бит день бит, бит норматив бит, он бит его, а вот что скажет бит. Мы на простой жартамака, жарки he, кирен манна дорой бетун кордорен, регистрационный номер на лотерея, он не косеп. Бит реднери, мы на манна дохуя сеньяна, бейлерин холнан кордорер чуй багайт рехне бит. Тустуга СССР спортун мастера, оғылырға союз чемпионы, өтін тұқары спорт әгетігер үлелі әвет 6-17 састақ Семен Макаров бәйтін күйгін тұргутан көрді. Тұргутой ембі қаз білді ке бәйтін үтін көріне әдерігер, атқан атын әділақ боларығар. Оны нады дейінді бін, ато ұрды көзендерге надылақ болу дейінді бін. Оны бәйін бұла бүгін үш көріңі тұттадым. Былырын чүріпчілуғыттан барыта сүрбекеге күл көміз белеғы тұттар бұтыттан бір дестері ұлыз депутаттарын себетін бір сідәтілі Яков Аканешников болар. Манна дағытын әттеққа Яков Павлович дүгін оңыларын үрін көміз призері болын тұрардағы. Құтуы отын, конечно, бұл чүріпчілуға бәді спортин ұлыз қаяндағыны нәхіленне түмілден бары бірге бұл осай қығылын ғоруғын әпетіне өнден тұрымы қаяндағыны тұттырықтақ бұд. Бірінен бұл ұлысқа Димитрий Петрович Коркинатының республиканскай спортивный школа бар, оны тағынан Государственный федеральный институт тақ бұд. Онан бейеқе бұл чүріпчіларға әме бір әпетінес болар. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидениеде, Чоропчы. Сонымы тетінне кәтенгі болу.